very complex subject. Therefore, I need your full attention, total awareness, and open mind. ここでも先入観を持たず、心を開いた状態で聞いてください。We start by clarifying that it is very important to understand the usage of the natural forces. 自然の力を使うことがとても大切だということから始めます。Only when we are able to use these forces as our friends can we increase power and balance through our movement. 自然の力を味方にして初めて私たちのムーブメントはバランスと力強さが増していきます。Which are these forces? We have gravity force, inertia force, centrifugal, and centripetal force. ここでいう自然の力とは重力、慣性、遠心力、求心力の4つです。Later, we also will discuss regarding a mechanical understanding, which is called motion. その後、モーションと呼ぶ動きについてもお話しします。But let's concentrate for the moment on the four natural forces, starting from gravity. まずはこの4つの自然な力について集中します。最初は重力です。If you have already watched chapter number 1, where we discuss personal balance and balance of couple, you will have a good understanding of how to use gravity. 第1章をご覧いただければ、ウエイトの落下、重力をどのようにして使えばよいのか理解していただけましたね。The most important point regarding gravity is that we do not want to have side loads, and we want to be constantly on balance. 重力に関して最も大切なことはサイドロードにならないことでした。So we can move to point number 2, inertia. 2つ目のポイントである慣性にテーマを移しましょう。Inertia, ladies and gentlemen, is the force that keeps a ball that you decide to roll continue after you have finished your push. 慣性とはボールを転がしたとき、そのボールを押した後に転がり続ける力のことです。So inertia, it's a force that carries on a previous energy. 慣性とはそれまでのエネルギーが続いていく力のことです。We do not create inertia. Inertia already exists. But as soon as we start moving our body, this force engages. 慣性とは作られるものではありません。ボディを動かし始めると同時に存在します。So I need to be able to redirect this force in order for me to be on balance when I move. 自分のバランスを保つためにもこの力の方向を変えていくことができないとなりません。So for example, if I'm dancing an impetus turn, 例えばインピタスターンを踊るとき、the natural tendency once I create movement, once I create a bigger movement and a bigger energy, is that inertia will want me to continue in my previous direction. 大きなムーブメントを生むときにこの慣性が働き出します。What we always tend to do is to then use muscles to stop that force. するとつい筋肉を使ってその力を止めようとしてしまいます。So we are starting one movement, ムーブメントを起こし始めて、and now we lock our muscles to stop that inertia from continuing. 慣性が続いていくのを止めるために筋肉を固めてしまいます。Of course, this is not good energy-wise for our body. It is the same as riding a bicycle and constantly stopping to change our direction. 自転車に乗って方向を変えるたびに何度も止まるのと同じことです。If you think of the way you ride a bicycle, the first 3 or 4 times we apply pressure on the pedals are the heaviest. 自転車を漕ぐとき、
ペダルの最初の3、4回は重たく感じます。After that, it becomes much easier to keep the natural force continue. その後は自然に力が継続していくので軽くなります。When we decide to change the direction with the bicycle, we do not stop, turn the bicycle, and start again. 方向転換をするとき、一旦止まってまた漕ぎ始めるのではありません。But we simply change the direction of our bicycle. 単純に進んでいく方向を変えているだけです。But changing the flow of the movement we have created. 起こしたムーブメントの流れを変えるだけです。When we dance, we want to do the same thing. 踊るときも同じことです。Therefore, if I do an impetus turn, energy starting, インピタスタンではエネルギーを起こし始め、I now want to redirect the energy ここでエネルギーの方向を変えます。so that I don't have to stop, use my muscles to stop, and use my muscles to start again. 筋肉を使って止まったり、またスタートしないで済むからです。Therefore, if I do a correct one, 正しくお見せしましょう。you can see that the body is modifying, all the joints are activating in order for me to redirect the flow of inertia that I've created. すべての関節を使い、自分が起こした感性の流れを方向転換します。You have to visualize this force because, of course, we cannot see it and we cannot really feel it at the beginning. イメージしてください。目に見えるものでも最初から実感できるものでもないからです。So if you visualize water, for example, 例えば川の流れをイメージしてください。you must also feel the speed of the water. So you must guide this force. 川のスピードも感じなければなりません。力を導いていきます。If I want to move water, I must feel the speed of the water and guide it. I cannot push through it. 川の流れを動かしたいと思ったら、川のスピードを止めることなく導きます。Inertia is the same. I need to feel the speed of inertia. I need to redirect inertia. 感性も同じです。スピードを感じ取り、方向転換をします。I cannot force it. 力で反抗はできません。Therefore, I must have a great respect of the inertia force. 感性の力を大切にしなければなりません。Inertia can help me to become powerful and help me to save my own physical energy. 私は感性によってパワフルにもなれますし、エネルギーを蓄えることもあります。Now later, we will see some steps that you can practice in order for you to learn how to redirect this energy. 後で練習するためのステップをご紹介しましょう。What you must remember is that inertia and weight are not the same thing. ウエイトと感性を同調させないことが大切です。So one very easy mistake is to start redirecting the weight. ウエイトを方向転換させようとし始める間違いがあります。Which causes a side load, which causes a loss of personal balance. 個々のバランスを失ってしまいます。Instead of, the balance must remain vertical, and I can now use my joints to redirect the force, but still maintaining my perfect balance. 関節を使って力の方向を変えますが、バランスは垂直なままです。If we take a throwaway of a sway, arriving maybe from a telemark telespin, テレマークテレスピンからスローアウェアオーバースウェイ、there is a lot of energy and a lot of inertia. There's a directional inertia, there is a rotary inertia. 直線運動、回転運動も含め、たくさんエネルギーのあるステップです。We do not want to arrive with all this power and have to use muscles to stop these forces. このパワーに全部ついていってしまうと、筋肉を使って止めなければなりません。But once again, we want to receive these forces, become aware of inertia, 感性を意識して初めて、and redirect inertia. 感性の方向を変えることができます。
so that he remains our friend. こうして感性を味方につけましょう。 If I do an outside change, アウトサイドチェンジ。 1, 2, 3. Very, very common mistake. よくある間違いですね。 Because the energy is moving in this direction, we now change our body without changing the direction of the energy is pushing us out of balance. エネルギーの向きを変えなかったのでバランスを崩してしまいました。 So again, I need to feel how I have to redirect this energy. エネルギーの向きをどう変えたらいいのかを考えます。 How do I do this? Of course, by using the activity in my joints. どうすればできるんでしょうか。関節を動かすことによってです。 This is also why we cannot have a stiff and hard body. 固まったボディでいてはいけません。 Because we must always receive these forces before we can redirect them. まず力を受けられる体でなければならないからです。 So I cannot reject a force. 力に反発してはいけません。 My body must always be able to receive, to absorb, and redirect. ボディはいつでも吸収して方向を変えることができるようにしなければいけません。 This goes for waltz, for tango, for foxtrot, for quick-step, for Viennese waltz. それはワルツ、タンゴ、スローフォックストロット、クイックステップ、ベニーズワルツ、すべて一緒です。